Movimentu Kuadrus i Rezisténsia apoiu Xanana Mukura X, apoiu kandidatu prezidente José Manuel Ramos Horta sai Prezidente Repúblika períodu 2022 to'o 2027. Deklarasaun ne'e fó sai liuhusi konferénsia imprensa organiza husi Mukura X ba apoiu Horta iha Monumentu Distritál aos Heróis da Pátria Gleno, munisípiu Ermera, kuarta-feira, loron 9 fulan Marsu tinan ne'e. Portavós Mukura X Ermera, Júlio Araújo Martins Freedom hateten, razaun fó apoiu ba José Manuel Ramos Horta, tanba governu tuan la iha kapasidade ukun nasaun no la lori dezenvolvimentu di'ak ba povu. Nia apoiu ba Maun Ramos Horta atu bá tuur iha Ita-Rak-Laban, tanba iha governu ida-ne'ebá sama no konstituisaun, la lori dezenvolvimentu di'ak ba povu ida-ne'e no rai doben ida-ne'e, tanba ne'e mak kuadru rezisténsia tomak hahú husi komandante rejiaun, sekretáriu rejiaun, 1, 2, 3 to'o 4, hamriik hodi fó apoiu tomak ba Maun Ramos Horta atu lori rai ne'e ba moris di'ak no ba aban-bainrua. Ami movimentu tanba mai husi kuadru rezisténsia. Uluk ami mak luta hela ba rai ne'e, rai ne'e hodi hetan ukun-an. Agora ami tenke luta nafatin hodi liberta povu sai husi mukit to'o kiak. Karik mak Mukura X, karik mak Horta maka la ba kandidatu ba prezidente, mas Mukura X hamriik firme nafatin hodi luta kontra nafatin desizaun ne'ebé maka governu ida-ne'e halo. Mukura X nia planu hanesan kuadru rezisténsia, hakarak de'it, hakarak de'it, lori de'it. Nia planu hakarak de'it lori sai tiha krize, krize ne'ebé durante ne'e ita hasoru, hakarak lori sai tiha krize ne'e para ita bá lori povu ne'e ba moris iha susesu ka iha prosesu nia dade nia laran. Nune'e hamutuk fiar malu iha Mukura X hodi lori vitória ba povu no rai ida-ne'e. Mukura X nia luta di'ak ba povu tomak, liuhusi espíritu vontade, voluntarizmu mak sei lori vitória ba povu hotu. Husi Gleno, Imelda Fátima, Venícia Martins, Televizaun Timor Post.